Ape unin amaq? Mun ngeraos kance mesaq, apaq-apaq mesaq. Oh, kamu ariq unin suleq nengat anu. Kemai angen marang saq irup, mun taon aku ndeq bekewaq kance inaq ento dalem, nguni. Mun senine ento dalem ndeqman tireng, masih meling. Ape unin senine, mun bukaq lawang, "Oh, kakaq, kesaq solah. Ani meleng maran ariq. Ndeq keman tedem lasing muk dengah ngerumun." "Oh, mohon maaf," meno kaq ariq aneh. "Eh, kakaq, lamun saq kance tie jaq aku ndeq kuah ndeq bekewaq bilang malem," muni. Kunci amal pelungguh tiang adalah salat. Maka bajang-bajang, para remaja, silahkan nongkrong di pinggir jalan. Silahkan pergi JJS, jalan-jalan sore. Tapi jangan lupakan salat. Silahkan tidak pakai songkok, silahkan pakai baju gaul, silahkan pakai celana jean, tetapi jangan tinggalkan salat. Nah, ie atur ke tiang, Bapak. Berembe-rembe ruen kenakalan kanak bajang. Hukum sembahyang doang. Insya Allah melalui sembahyang seno bareh ie sin terubah. Makanya salat. Saq pertame kali ndeq teketuan lemaq nike tame jok dalem kubur seno. Iliq kubur saq sanget sin sempit, ibu bapak. Kiri tanaq, bawaq tanaq, atas tanaq. Maka pelungguh tiang pertama kali akan ditanya adalah anis shalah, tentang sembahyang. Kaifa tusalli? Berembe sembahyang kamu semeton? Oh, sembahyang aku malaikat laeq Senin Kemis. Telader siq malaikat, tegiling siq malaikat, tebolbil siq malaikat. Napi malaikat niki? Malaikat Mungkar dait Nangkir, malaikat saq galak, malaikat saq ganas, malaikat saq bulat, malaikat saq bireng leceng. No. Penentengan doang setoeq malaikat Mungkar Nangkir niki. Penentengan setoeq doang make beleq bendungan Pandan Duren. Yo, serius niki, Bapak. Ndeqman setoeq malik baq bendungan Batu Jai. Mun naen mau ninggentir. Mele cobaan, Bapak. Jelap, mati. Nggih, mudah-mudahan pelungguh tiang selamet dalem kubur lemaq lamun tuah mati. Amin ya rabbal. Lamun wah bagus leq dalem kubur pendait, bagus wah leq akhirat. Lamun kubur tot celake, lamun kubur tot sengsare, maka leq akhirat pasti lebih sengsare malik. Makanya kubur ini, jamaah, kubur niki ampurayang, andai naq kari 1000 taun, kari jutaan taun ileq naq kiamat, ie tetep ngantih tu di dalem kubur seno, antih kiamat. Lamun solah amal, maka leq dalem kubur seno antih pelebar, lebih dunia, melebihi langit dan bumi keluasan kubur sesempit. Laguq lamun jadiq, lamun ndeq sembahyang, lamun laleang sembahyang, durhake tipaq dengan toaqn, jadiq irup leq baun dunie, napi yang terjadi? Kubur saq sempit niki akan semakin sempit, hatta takhtalifa fihi adla'ih. Sampai kubur kiri maju, kanan maju, seduaq lampaq tanaq niki. Sampai tolang rusuk, tolang dade pelungguh tiang saq leq julu niki teremes sampai beseluk isiq tanaq. Kenapa? Ape unin tanaq nu ngeraos? Eh, mayit, aruan tam dateng tame jok tian kemaeh. Kelelah kantih mele laeq amati. Nani je dateng muah, nani je jerih muah, am tame jok dalem tian. Aku jari remes nani ti, aku jari kaken nani unin tanaq. Laguq pelungguh tiang ndeq dengah. Andai maq dengah nedaq dengan mele betukaq. Maka itu gambaran bahwa pelungguh tiang pasti selapuq tetame jok kubur. Lebih-lebih araq saq wah lingsir, araq saq wah rambok. Araq saq wah putiq bulu, araq saq bi bongkok, araq saq bi lemes, araq saq bi telang gigi. Lamun muah toaq, ibu bapak, lamun muah toaq, iliq mandiq mele pecu, jaq edaq jeri. Ini sirin toaq, siri pedis. Sirin toaq, siri peris. Silaq mangkin sermin, bapak-bapak niki bi putiq doang bulu niki. Laguq bajang ni ndeq cemoh. Timaq maran bajang mu, paran diriq maq irup selame-lame. Lamun wah putiq bulu, ciri tanden basen malaikat, ciri tanden dengan senu wah rapet kance mati. Ini ndeqn bulun doang putiq bapak mangkin. Bulun alisen putiq. Bulun erongen putiq. Bulun baoken putiq. Semeten putiq. Daden putiq. Poseten putiq. Bulun baoq poset ndeq tao lai. No, selapuq apaq putiq. Ie tande nteaq mah. Imam Ghazali sampun bebase, bile umur de 40, lamun ndeq mele tobat nasuhe, adim sedie tame nerake. Munah 40 umur, mele ndeq mele pacu, jaq nyalaq. Karing tiaq siruk tanaq masih ndeq mele ngaji, masih ndeq mele berjamaah, masih ndeq mele lalo silaturahmi, masih ndeq mele besedekah. Laguq mudah-mudahan pelungguh tiang selamet dunia akhirat. Amin ya rabbal. Dawekan bareng-bareng berselawat. Nggih, dengan selawat insyaallah. Masjelis, masjid, Gubuk Gempeng, Dusun Dasan, dese pelungguh tiang akan aman, akan berkah. Karena salawat niki luar biasa. Salawat niki adalah segale. Ndaraq sah lamun ndeq selawat. Napi? Khutbah Jumat lamun ndeq beselawat ndeq sah hukum. Lamun bedoe ndeqman bace selawat, ndeqman tembus doe jok Deside Allah. Makanya salawat niki luar biasa. Mudawakan bareng-bareng beselawat, sambil-sambil tesaq belakaq belagu, insyaallah. Karena salawat niki insyaallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir jasadan wa ruhan, jasad dan ruhnya hadir di tempat ini. Kalau ada satu kelompok, kalau ada satu majelis, kalau ada satu acara, kemudian salawat dikibarkan, salawat dibaca, insyaallah Rasulullah langsung hadir. Rasulullah melinggih eleq taoq niki, jasadan, jasadnya, ruhnya langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir. Amin ya rabbal. صل وسلم دائما على أحمد. صل دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحد، والآل والأصحاب من قد وحدا. Silaq ngiring jari dengan taat, dendeq jari manusie hianat. Silaq ngiring jari dengan taat, dendeq jari manusie hianat. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. صل وسلم دائما. صل وسلم دائما على أحمد والآل بمن قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. Mudah-mudahan sampai kepada Baginda Rasulillah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Araq tedem, Ibu? Araq tedem? Mun araq tedem, yaq suruq noleq kenang kelebait galang. Dendeq tedem mangkin seberaq. Sengaq bareh mom tedem, salaq pendengah, mu salaq uning becerite deme moleq. Nggih. Maraq-araq cerite niki nyiken ngawinah. Nasehat pernikahan. Bareh, lamun maq taek sampan penganten, unin tuan guru ceramah nasehat pernikahan. Lamun maq taek lolo nyiur, bareh araq doe. Adeq mbe teriq. Lamun taek lolo nyiur atau taek sampan, lamun maq bebose bareh kemalem. Tapal munin doen kamu penganten, basen tuan guru. Cobaq silaq tuan guru lapasang sekali. Mulai tuan guru telapasang, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannib," dan seterusnya. Apal penganten? Insya Allah tuan guru. Mepas demen bubar selapuq tame waktu Isya. Selesai sembahyang Isya, mun iraq seninen aran dengan penganten baru, tame jok kamar. Epet kamar, matiq dilah, tukul leq kasur. Pas naq begoret semame neleq seninen, stop unin seninen. Yau apa araq ari, enget basan tuan guru saq oneq. Saq mentie-tie aran ake ndeq tao, unin mum dugaq karan unin semame. Angkaq enget tem. Enget. Ape unin tuan guru saq oneq doe senu? Cobaq naneh. Mum ndeqman bedoe nani jaq ndeq kebengem. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Unin penganten mame. Allahumma laka sumtu. Astagfirullah. Wah, doe puase kan. No, angkaq ie kena, kade saq ndeq salaq pendengah, Ibu. Bareng mulai ni becerite. Nggih. Jadi senenten man tiang sampean tentang nuzulul Qur'an. Tiang ampurayang ndeq mauq iring terawih niki baru. Karena tiang selesai pengajian niki leq Renteng Praye. Oneq kelemaq niki Banyurip. Mangkin niki ketelu. Besok malam, besok malik. Terus sampai tanggal 29 niki pul. Makanya tiang jaoq ileq dateng, Ibu. Nggih, to timuq siq lauq. Timuq siq lauq, bat siq daye. Nggih. Niki Desa Mangkung, Jangkih Jawe. Ha. Insyaallah araq bae keluarge ente leq niki nggih. Tiang sampun keleto laeq niki belangar sekali. Eleq julun masjid niki mun ndeq murin masjid to gedeng. Saq mate belantur laeq nike lantur lolo Johar niki. Ie pisaq jari ke niki, sampu apaq bejage. Anu nyiket bekeluarga doang. Apa jaq kenane dimaq? Mun mele basa daya silaq. Mun mele basa lauq silaq, anu taon tang doang tiang. Apa jaq dimaq, berega-rega maraq tia dayan. Nggih. Name ie leq dateng niki lauq ibu bapak, nggih. Mum wikan inaq tiang, mum wikan amaq tiang, dengan kuang mayung doang selapuq. Nggih. Dengan kuang mayung. Jarin tiang jok niki, pertamen adalah silaturahmi. Tipaq keluarge saq araq leq niki. Lamun nike paoq dandaq, lamun nike bakan, lamun nike selebung, tetep ke tiang pengajian jok nike jaq. Tumben tiang tame jok niki. Jarin tiang mau silaturahmi jok keluarge saq araq leq Petoaq niki. Nggih, insyaallah. Papuq tiang, papuq denim aran leq kuang mayung. Kendaitan nggih. Muaneh kelueq keluarge kemangkin laeq kaq benasiq bareh. Muka selesai. Nyambung jarin nggih. Pertama silaturahmi tenyambung. Kedue silaturruh. Lamun silaturahmi tenyambung, silatul amal, silatul qalbi, silaturruh. Nyambung selapuq, insyaallah, pelungguh tiang at tetep tepedait sida-sida Allah. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak yang tiang hormati, mangkin pelungguh tiang tame eleq fase saq kedue, marhalah saq kedue. Pertame bulan Ramadan eleq tanggal 1 tambe tanggal 10, ie teparan aran Syahrur Rahmah. Ie taoq tumpah toleng kasih sayang Deside Allah Taala. Mangkin pelungguh tiang araq eleq bulan saq 10 terakhir saq eleq tengaq bulan puase, eleq jelo saq ke-11 sampe saq ke-20 niki teparan aran Syahrul Maghfirah, bulan ampunan Deside Allah. Ie taoq tumpah toleng. Makanya lueq-lueq entan boyaq ampunan mangkin. Berembe care? Pelungguh tiang perbanyak mandi taubat. Perbanyak salat taubat. Perbanyak istighfar. Niki care pelungguh tiang taubat leq Deside Allah Taala. Niki, embe entan mandi taubat? Pade entan mandi maraq mandi junub. Tao mandi junub, Ibu? Segerah mandi tao, bina mana ke? Astagfirullah. Iya, tenang mandi junub. Sengaje kaku berniat mandi taubat lillahi taala, andi tadi tao dait bahasa Arab. Mut mandi maraq ndeq entan saq mandi junub. Niki care entan endeng ampun jok Deside Allah. Sengaq ndeq jari siq istighfar doang, Bapak Ibu. Persiq awak tejuluq. Tiang pun araq aran bulan Rajab, bulan syahrul jasad, bulan tathirul jasad. Ie tot persiq awak telaeq. Tame bulan suci, bulan Sa'ban, ie tot teparan aran tathirul qalbi, ie tot suciang atin. Tame bulan suci Ramadan, tathir ruh, ie tot suciang ruh nyawen pelungguh tiang. Embe entan mandi taubat, maraq entan mandi junub saq baruq. Embe tot mandi, Ustaz, jeding bau, bau. Atau bau teliq sungai, bau teliq kokoh, bau. Berembe entan teliq kokoh, nyerebung. Nyelem. Telang dose tusat mudah mandi leq kokoh nyelem. Insyaallah telang, ndeq dose doang telang, pelungguh mentilih. Demen tuah inggas mandi taubat, sembahyang taubat due rakaat. Usolli sunnatat taubah rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat taubat due rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, selesai. Inggas sembahyang taubat, istighfar. Karena pelungguh tiang niki tidak lepas dari dosa. Tiang ayat. Bau berayat pelungguh tiang. Pertama, Qul ya ayyuhal kafirun. Kedua, Qul huwallahu ahad. Ayat niki sunnah. Nggih, timaq mandiq berayat, ane mandiq apal, misal ibu bapak ndeq apal ayat, ndeq apal Quran ayat, napi basa, mbe saq apal. Yasin, Allahu Akbar, bau masih. Atau ndeq mapal Yasin belo lalo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. Niki masih Quran. Ande, nande araq lalo. Makanya niki, ie care taq pete maghfirah saq bulan niki, malem niki, jelo niki, ie taoq turun tumpah tuling maghfirah ampunan Allah. Sengaq ie syarat sebab pelungguh tiang yaq tame surge, ie mut pete leq bawon dunie niki adalah ampunan Allah. Silaq pelungguh tiang oleq neq kelemaq mut endeng-endeng diriq. Dose ape wah gawe oneq kelemaq? Eleq oneq kelemaq, eleq tuis. Tuis, base laun tures, base Dayak. Eleq laeq ketuis, samping ketedem malik, samping ketirem malik. Ape wah gawe jelo saq oneq? Wah kendeq uni kanak batur, wah kendeq raos batur, wah kendeq gibah batur, wah kendeq pesakit angen batur, wah kendeq eleng batur. Maka perlu pelungguh tiang demen malem sembahyang taubat untuk menghapus dose-dose saq baruq liwat. Nah, niki care boyaq ampunan mangkin malem-malem niki. Iktikaf leq masjid sambil baca istighfar. Ini ya Allah, iraq sembahyang isiq imam, tiraq wirid isiq imam doang masih kabot. Terutama jelo Jumat. Assalamualaikum, assalamualaikum, ini imam. Bur, ini dia kelah sujadah. Ndeq neman istighfar, ndeq neman wirid, wan taq nyelontak. Kalah dengan lebih otak pindang terbalik. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Sai-sai sembahyang ndeq wirid, nentenan hadis niki. Sai-sai sembahyang ndeq wirid, maka sembahyangan seno sembahyang termasuk sembahyang godek. Napi bahasa halus godek? Hah? Napi bahasa halus godek, Bapak? Wah, ini monyet, tuh silaq nih. Tiang beketuan, Ibu, napi bahasa halus nangis, Ibu? Napi unin jawab, anu Ustaz, iru unin. Astagfirullah. Tie jaq bahasa dengan jene pria kena iru. Nah niki jaq. Sai-sai ndeq sembahyang ndeq wirid, pire laluq ie tindih pelungguh tiang paling 5 menit, 10 menit, assalamualaikum, assalamualaikum, subhanallah, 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 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 34 kali, tahlil paling-paling 10, 15. Sengaq umaq beloan tambah bikin zikir bareng ngerumun temuri. Pira kamu mangan uni. Araq pira niki tok tundang niki penandak. Penandak tundang nyiwaq. Nabi base. Kedian tezikir mangkin ustaz, lapah ni tuah mangan uni. Batur kena Allahumma antas salam unin imam. Ni lain unin makmum. Allahumma lantas jalan unin pitelangan ulin. No. Piran. Aing semel pelungguh tiang, melem tame surga Bapak, meleng. Jeger meresik kelor kena meleng. Laguq tiraq wirid masih apa? Tiraq bersedekah masih paling sili. Tiraq bangun masjid paling apa? Musemel taq iur surga. Musemel taq tame surga Allah Ta'ala. Berembe ruan Abu Nawas, ibu bapak, Abu Nuwas. Napi basen beliau? Ilahi lastu lil firdaus si ahla wala aqwa ala naril jahimi. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Gamaq neneq kaji Allah Ta'ala. Ndeq semel. Ndeq kepantes. Ndeq kebani. Ndeq semel perangan diriq, ya Allah, tame jok surgen pelungguh. Ndeq kepantes, ya Allah. Sembahyang wajib doang muq kadu. Sembahyang qabliyah, ba'diyah ndeq wah gaweq. Ndeq semel tame surga, ya Allah. Besedekah doang 2000 saq lotoh. Ndeq semel iur surga, ya Allah. Lueq kecek ndeq bekewaq kedengan balik. Semel tiur surga laguq ndeq bekewaq kecek semeton. Napi unin dengan toaq laeq, ibu bapak? Niki dengan toaq laeq bebase, ie berkat dengan toaq laeq. Ie terjadi doang mangkin base. Napi unin? Lendang jari kebon. Kebon jari lendang. Semeton jari dengan. Dengan jari semeton. Wah terjadi mangkin. Lamun dengan Lombok Timur, Lombok Selatan, dengan Jakarta taon, Ambon araq sepinggit, ambon araq sekeq masih bit perangan. Semeton jari ente leq deket bale, 10 lebaran, 10 taun ndeq nuah bekewaq. Semeton sendiri, gara-gara pesiaq tanaq. Am bekuntil bekantil sembahyang, am puase, pire kekuatan puase, lebaran, pire kali lebaran, masih araq ndeqman bekewaq, ndeqman selesai urusan. Ini senine, gajen ndeq bekewaq laguq anak kesugul due. Berembe entan. 2 taun ndeq bekewaq kance senine laguq anak due. Oh, makan-makan teketuan. Berembe jantan kamu kakak? Semeton, ndeq muah bekewaq 2 taun laguq anak due sugul kance senine. Oh, meni tadahan. Demen jam 12 kemalem, saran ndeq tekewaq tau mame jaq tuduah tun tindoq lagi. Tu teras tun tindoq semame. Demen jam 12, jam 1, meleten meneq semame. Tuisen meneq, turesen meneq. Apaq-apaqan senu tuis endah. Ape unin amaqan? Mun ngeraos kance mesaq, apaq-apaqan mesaq. Oh, kamu ariq unin sule nengat anu. Kemai angen marang saq irup. Mun taon aku ndeq bekewaq kance inaq ento dalem, muni. Mun senine ento dalem ndeqman tireng, masih meling. Meling, nyeling, poting. Nggih, masih meling ento dalem. Ape unin senine, mun bukaq lawang, "Oh, kakaq, kesaq solah." Ani meleng maran ariq. Ndeq keman tedem lasing, muk dengah ngerumun. Oh, mohon maaf, menukaq ariq aneh. "Eh, kakaq, lamun saq kance tie jaq aku ndeq kuah ndeq bekewaq bilang malem," muni. Tetu lah sing tao ndeq bedoe anak due dengan. Mun saq nun jaq ndeq nuah ndeq bekewaq. Nah, niki gambaran ibu bapak. Zaharal fasad. Napi base leq dalam Al-Qur'an? Duribat alaihimudz dzillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Timaq mejaq belonten pahalem haji, timaq mejaq kuat lalo haji, timaq mejaq kuat sembahyang leq masjid doang toq mirup. Mbe-mbe toq mirup, ibu bapak? Masjid toq mirup rugi. Madrasah toq mirup rugi. Sekolah toq mirup rugi. Bale toq mirup rugi. Hotel apalagi. Pasar apalagi peken. Selapuq ento rugi, aina ma kanu, mbe-mbe taoqan pelungguh tiang rugi doang. Illa, kecuali dengan-dengan saq ndeq rugi adalah hubungan kance Allah Taala solah, hubungan kance manusie ndeq terugi. Mangkin timaq sujud doang leq masjid. Jaker bereng telakar kening, demer langkah godek rue. Ye ruen kening siq sujud, laguq batur to deket bale kance ndeq bekewaq 10 taun. Laguq anak yatim to deket bale ndeq uah perhatian, pakir miskin to deket bale ndeq uah sedekah. Maka ndeq mimpi melet surge. Lamun laeq araq sopoq ulama, rajin sembahyang. Sembahyang tahajud ndeq uah ngadiq. Sembahyang duha ndeq uah ngadiq. Sembahyang berjamaah ndeq uah ngadiq. Masjid doang taoq niru. Mo pas demen jam 3 malem sugul. Lalo uduq jok jeding. Pas leq uduq leq jeding seno, nganjeng kanak bajang. Sai no? Malaikat. Malaikat saq tukang catet aran-aran dengan saq leq dalem surge. Sai side semeton, kanak bajang? Eh, aku ni malaikat. Ya Allah, ape ipi gebidan bedait kance malaikat? Ie uni dengan saq rajin leq masjid. Napi base? Araq ape? Ada apa gerangan? Ie ampun leto. Araq ape ni ampun dateng? Meni kenang keni, muk jauq catetan aran-aran dengan saq leq dalem surge. Ni wah araq doang aran abesen, ada ni dengan-dengan saq araq leq surge. Muq nie merase diriqn pacu, merase diriqn kuat sembahyang leq masjid, merase diriqn taat leq Deside Allah. Pebojaq karan kete pasti naraq aku ni. Sai aran side? Amaq Molah, misal. Amaq Molah araq. Teboyaq-boyaq, ndeq naraq aran Amaq Molah di. Ie anu jage, ie keselip jage, cobaq pacuan tam bukaq malik. Tebongkar malik. Oh, ndeq naraq aran ti side Amaq Molah. Ya berembe tadahan. Kepacu kaku sembahyang tahajud ndeq kuang adeq. Berjamaah ndeq kuang adeq. Oh, berembe tadah naq edaq aran. Oh, taon ampun ndeq tame surge, unin malaikat. Tunas. Ape penyebab? Tu deket bale, pakir miskin, anak yatim, lueq, ndeq tao, ndeq muah rungu, senine anak mimbilin. Senine anak ndeq muah nafkah. Sim lalo sembahyang doang, sim lalo berjamaah doang leq masjid, ndeq merungu tetangge saq leq deket bale, ndeq merungu keluarge saq leq deket bale. Angkaq ye ampoq kematur baruq masjid doang taoq masih rugi, mun ndeq rungu. Bedoe tebembeq perlu timpaq. Laguq dendeq pokes ketujur batur. Jadi ketujur batur lho pokes. Lasingan Ustaz, anu ketujur penoq laluq leq bangket seno lasing. Dimanja penoq dengan lelah nanya. Kecuali naq pupaq-pupaq neno awis bae. Hah? Bedoe tebembeq laguq jangke reteq siq timpan. Salaq temasih. Dendeq bembeq doang terungu. Jari tesaq labah. Demen tuah selesai gawean berjamaah, demen selesai gawean ngaji, demen selesai gawean kewajiban ojok Deside Allah. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Apabile pade selesai sembahyang, apabile pade selesai gawe kewajiban, sugul saq jari pengawis sugul, saq jari pegawe sugul, saq jari pengusahe sugul, saq jari pedagang sugul, sugul. وابتغوا من فضل الله, boyaq rezeki karunian Allah. Laguq dendeq ie siq ketungkulan. Ini bembeq ini. Impan jek-jek reteq poset. Sin mukur lu ngawis doang samping sembahyang asar ndeq. Ie aran saq labah. Ustaz. Tiang. Alhamdulillah, setahun niki beta malas sekali-kali. Alhamdulillah. No, Ibu. Mudah-mudahan saq istiqomah. Amin ya rabbal. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Ape kandoq mangan tengari, kandoq pakis beragi.